Este cuento trata de dos hermanas. Hace mucho tiempo vivía dos hermanas con su padre. El padre era muy estricto, siempre le castigaba, le regañaba y muchas veces llegaba a agredirle. Qhawari kay pachakama puñushan Mariacha llukulla richkani. Ay, taytay. Llukulla kay pachakama puñunkichik. Taytay. Ya. Wayq'uqchu llukulla riki qhawari ñataq. Ay, ñañay, amaña maqaychu ñañayta ña hatarimuykuña. Llukuman. Amaña taytay maqawaychu. Llukulla Amaña wayq'unkichik. maqaychu, amaña maqaychu ñuqaykuña ruwasaqku. Llank'aq kashan llukulla wayq'unkichik chayta yachayku kayman. Ya, taytay, ñuqaykuña Llukulla. mishkita amaña maqawaykichu. Ya, taytay, amaña waqaychu. Mamanchis mana Ari ñañay, amaña waqaychu hina kachun sapa p'unchay taytanchis maqawanchis hina kachun ñañay, amaña waqaychu. Ya ruwasun ruwasun rato taytanchis punitan ukhurimunqa. Ñañay, ñañay, ima ñañay, phaway na taytanchis qhawarimuy na ña kutimushanñachá. Ñañay, ñuqayku Ay, imanasaqmi kunan taytay sapa p'unchay maqawan nuqata ñañaytawan imanasaqmi ripusaqchuna wasimanta nisaqchu manachu ñañayta. Ñañay, ñañay. Niway ñañay. Manam pipis kanchu, taytanchispis manaraqmi ukhurimunchu. Ñañay, musphasharqani. Imata ñañay? Na ripusunwan wasimanta nishu chay taytanchis maqawanchis. Ima nishanki ñañay, maytataq risunmanri, manaman piyninchikpis kanchu, taytallanchis maqan. Ari, pero mana puriyta munankichu qanqa, nuqa ripusaq hina kachun. Ama ñañay, wischuwaychu sapayta, ama wischuwaychu. Chikaka haku ari, nuqa ripusaq na ripusun hina taytanchis manaña maqawanchis maqawasunchu. Haku ripusun, haku ñañay. Después de recibir el castigo, a las hermanas se van de su casa. Ahí, como ya está anocheciendo ya, el padre llega de su trabajo y busca a sus hijas. Mana kankuchu, manachuna kankuchu. Mariacha. Mariacha. Mana kankuchu. Pitaq waykusqallaku pasaq. Mariacha, maypi nishanki Mariacha. Manachuna kankuchu. Maytataq maskhasaqkuna. Ay. Llanta waqtasqaypaschá siqaykunku. Ay, imanaykusaqtaq kunanri. Maytan maskhamusaq. Maskhaqchá risaq. Maytapas maskhaqchá risaq. Ñañay, Niway ñañay. Sayk'usqashani anchatapuni ñañay, kasusutañam purirqamunchis. Nuqapis sayk'ununiña hina purillasun llaqta tutayaqusunña. Haku ñañay, haku ñañay. Haku haku ñañay. Como habían caminado una larga caminata, en el camino se encuentra con una casa vieja. Ahí vivía una abuela con su nieto. Wasi hermosa ñañay, Maypi ñañay. chaqay chaqay. Ah, chaypipuni kashaspa huk wasi haku ñañay pipis chaypi kashanchari. Ari, qallpachaykuwasun ñañay, haku haku. Waqasun pipis chaypi kashanman chari. Ñañay, waturimusayki. Ñañay, ñañay, pipis chay wasipi kanchu manachu. Pinche waqhakamushan. A ver, qhawarqamusaq pin kanki. Nuqayku Awichay, nuqallayku hamurishayku. Kunan tutaqa Qurpachariwayku ari. Pitaq qankunari kanki? Nuqa kani Maria, chay ñañaypiwan hamushani karu llaqtamanta. Anya, manan qurpachaykismanchu. Qurpachi, qurpachayawayku ari. Manan riqsiykischu. Kunan tutalla ari. Qurpachawayku. Awichay, mana kanchu ima wasi. Tutaña kashan, mana maytapis puriyta atiykuchu. Ari Ya, awichay. imanaymanta puñuykuyaychis ari. Chayllapi chayllapi puñuykuychis. Kunita hamuros imallaypis kashanpas aparamuykisman. Yani, Yaraqasqachu kashanchis riki. Ya, Awichay, awichay. kayllapi kashasaqqa awichay. Sumaqña kasqa awicha. Ari, ñañay, chayllapicha qurparachi. Pampachakuway. Ahí la abuela le trae una cena y presenta a su hijo. María, María, A su nieto. Pancracia. Niway, Imata niway awicha. Kayllata hamushan chayllata mikhuykuruychis. Ya, allinpuni, añay. Ñay awichay. Chayllata iskaymanta mikhuykuruychis. Kayta mikhuykuy chay awicha apamusqa. Yaraqaymantacha kashanki. Ay, ancha sumaqma kasqa. Ari, mishki kashasqa chay awicha wayk'uramusqa. Pancracio, Pancracio. Mamay, Imapach chay waynari ruwamushan? Imawantaq churarakamunkiri? mamay, allin kashan, allin kashanki. Allipuni wawa, wawa iskay sipaskuna kaypi qurpachakushan. Pikuna paykunari riqsiyta munani. Ancha munay sipaskuna. Kunita riqsirachimusayki sutinmi María y Pancracia. Allin haku riqsi. Haku haku haku. Sipaskuna. Niwichay. Churita riqsichisayki. Maypitaq kashari? Kay kashan hamuy hamuy Pancracio, paypa sutinmi Pancracio. Nuqa sutiy kasqallam kasqa awichay. Nuqa sutiy Pancracia ari. Nuqa sutiymi María. Allinpuni Pancracio. Allin Mariacha Pancracia kunan. Allin hamusqa kay wasiman kaychis. Añay, añay. Kunita hamurusqa sipaskuna. Hamuy wayna. Ya, awichay. Wayna, kunan tutan qam puñumunki Mariawan uywa wilanapi. Ya mamay. Ari, anchaypi kusichimusunki, kusichimusunki paqariq tuta. Allin mamay nuqalla kusikamusaq Mariachawan. Ya, waway, kunita niramos Mariata. Ya mamay nuqa suyasasqayki. María, María, Niway awichay. María, kunan tutan qam puñumunki churiwan. Ya, Wilanapi. ya, awichay, ñañayri, maypitaq puñumunqa? Ari, awichay nuqa maypi puñusaq awichay. Qammi sipas nuqawan puñunki kay wayk'una wasipi. Awichay. Ya, ñañay, chay awichawan puñunki, nuqa risaq ama llakikunkichu. Awichay. Ay, ñañay. Ay, ñañay, qhawakunki. Ya, ñañay, risaq. Churiyqa ñañay. La hermana menor va a pasar la noche con el nieto de la abuela y la hermana menor va a pasar la noche con la abuela. Mariacha, allin hamusqayki kunan. Ali, allin Pancracio, mamayki niwan phaway para maqt'aywan puñu wilamunki uqata niwan. Ari Mariacha. Chayman hamushani. Kunan tuta kusikusunchis. Ari, ama tullawaychu. Kusikusunchis. Ama tullawaychu, ama tullawaychu, maqaruykimanta. Ay, awichay, puñullasunña awichay. Ya, sipas puñullasunña, puñuy, puñuy, anchaya puñusun. Awichay, manachu qatakusun? Chirikun, Mana nuqa qatanaqchu puñuni, hinallapuni puñuni. Puñuy, Manachu puñuy. chirisunki? Mana, puñuy, puñuy. Awichay, paqarinkama. Mariacha kunan mikhusayki. Ama mikhuwaychu, iman kanki, Pancracio, ama mikhuwaychu. Ama mikhuwaychu. Imataq chay? Awichay, sich'ari. Ima ninki? Ch'aqwaqta uyarini awichay. Imataq ch'aqwaqta uyarishawaq qanqa musqhupakushankichá. Manapuni, allinta uyarini ch'aqwaqta Mana, awichay. qanqa sipas kas chayra musqhupakushanki. Puñuy, puñuy, paqarinkama, usqhayta kunta pacha paqarirqamunqa. Ichacha mosqochakushani. Puñusaq, puñusaq. Ay, ch'aqwaqtapuni ari uyarini tuta. Ay. Sipas, rikch'ashasqankiñamari, puñurqusqani. Ari, awichay, manam puñuyta atinichu. Ya, sipas, hatari, hatari, nuqa qarirqamusaq churiyta. Ya, awichay. Ya pharusaq. Ya, awichay. Ya amaneció. Es el día siguiente. Pancracio. Mamay. Imata ruwashanki allintachu sipas kusichisunki kunan tuta. Ari mamay, miskita, mikhumunki saqsata. Allipuni churiy. Puchuchata apamunayki mamay, kay chaskiykuy. Allipuni waway. Paz misk'imari. Ari misk'in kasqa mamay. Allipuni. Nuqa phawarqusaq qam. Mikhuyarqamusaq. Ya mamay, mikhurani. Ay, maytachi ñañayri mana purimunchu. Urirqusaq chaqayta. Maymi. La hija menor, la hermana menor se va preocupada a buscar a su hermana mayor, pero ahí se da la sorpresa que solo encuentra sus ropas. Imataq kayri? P'achankunalla kaypi, maypitaq ñañay? Ima kay? P'achankunalla kaypi kashan. Maypitaq ñañay? Imawantaq tupayku? Ima khuchiwanmi? Ay. Ancha sumaqpuni kay aycha kashan kay sipasqa kunan tutaqa huch'uy kaqtañataq mikhuyurusaqku allipuni kashan allipunicha hamuranqa qurpachaku. Ima chaqay aychayta mikhuykushan ñañayta mikhuykushan ima khuchipayan chaqay khuchiwanma tupasqayku iman kay phawarisaq phawarisaq taytayman pampachakamusaq. La hermana menor se da cuenta que llegó a una casa del condenado. Al ver eso, la hija, la hermana menor, se va arrepentida a la casa de su padre. Taytay. Waway. Taytay, khuchiwanmi tupasqayku. Maytan rirankichis, maymi ñañayki. Ñañayqa wañupunmi. Imayna wañunman, maytataq rirankichisri? Anchata maqawarqanki, chayrayku ripurayku mana allin maqanawaykupaq. Yanqa maqaraykichis, kunamantaqa mana maqsaykichisñachu waway. Sumaqta kawsakusunchis. Ari. Pampachaykuway waway. Al reencontrarse padre e hija, ambos se perdonan y también reflexionan. Desde ese entonces viven muy felices.